Hi, norokno jotono no lamsogo ani vlog o. Hwnkhe norok bai haino hai malai phijapkha tini teisa ani vlog o. Hwnkhe tamni hwnmale tini ang mane norokno phunuknai. Omo hwnkhe ani gulap khum ang kaimani no, hwnkhe norokno ang teisa phunuknai boroi achar songmani. Hwnkhe boroi achar mane tamni chanai agi je songwi chamani onek songwi chaya balukha. Hwnkhe aboni bagwi ang tak norokno boroi achar songwi phunuknai. Hwnkhe ani khum gulap bwswk barkha swkang naisigradi, tarpore ang norokno boroi achar song phunuknai. Ani khum naithok sukha, aswk khe barkha gulap. Pink colour omo kha bar sukha. Ang ekdom naithok sugo gulap no, haiphano ani mo hwnkhe aswk naithokya jatse. Mane naithokma to naithogo, teibo naithok naithok jat tongo gulap, haiphano mo khe twi jat ta pink colour. Aswk khe barkha, aswk khe barkha. Oro pura bubar bangsukha. Pura bukhurwi wng tongnai bo tongo kwbangma eko. Naithokjak sugo ang kha. Omono kaisa ang khum naithokjago. Ekdom naithok wng sukha bini bwlai. Ayang bo tongo. Eko. Kuai buphang hai se omo. Omono bo naithok sugo ang. Ani khum. Hwnkhe borai achar song tongo ang tabuk. Kwtwi kaham, mane boroi to kaisa khwiya diba. Hwnkhe khwichumu twichumu khainani bagwi kwtwi kaham ma rio borai acharo. Hwnkhe ang norokno joto view phunukmaliya songmani, mane tam tam khai abo joto phunukmaliya. Hwnkhe tabuk khe to mwnwi paikha, hwnkhe ekdom hoku lung lung wng tongkho. Hwnkhe chalainai ani student rok phaikhe borokno bo charinai, tabuk norok nai tongdi borok phaikhe. Borai achar eko ani student rokno tabuk charinai. Pori laitwtwi eko laio baknai. Biko laio bak charinai ani mwnai Liana song eko. Hi, hi, hi. Hi. Chade. Ko thoka dini ya. Yummy. Yummy. Thoka ya. Thoka. Do akon chai phunuk de. Ko thoka. Thoka. Dini ya. Sidan. Thokuka. Thoksuka. Ang somo da wngkha borai achar ya. Yummy. Thoka. Sade, sade. Hi. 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 Video no nai tongma bagwi jotono no hambai. Like, share, comment khlai di. Like, share, comment khlai di. Tho thokjak bai khe norok borai achar. Ang thokjak. Hwnkhe ani student rok ani achar songmano aswk khe thokjakha, norok bo nugwi mankha na. Hwnkhe tini ni vlog aswkno. Hwnkhe norok je ani vlog no nai tongnai rok like tei subscribe khai ribaidi. Hwnkhe tini ni vlog aswk jotoi no, jotono no hambai, jotono kaham tongbaidi.